creen que sea eso. La otra cañona. Ahí salió la otra picúa. Barracuda bajo la tormenta. Está un kilo rico. Ah. Se cerró el cielo. Estoy mamando, teniendo agua.
canal de la Chihuahua. Estaba soltando la lisa aquí adentro y se me mandó algo, amor, que es una picúa. Lo dejamos a la casa, pues chiquita. Caminando para la orilla. A veces cogen y se van. Cuando ya están cerca del calle. Ay. Había dado bastante línea. A ver el líder ya. Ando pegado a la orilla, no ha brincado. ¿Qué será? Una picúa. Está buena. Aves de naval y levemente picadas. Probabilidad de chubascos. MS, principalmente temprano en la noche. Está clavada ahí abajo que es un palo. Es 4x4 la barracuda. Una picúa 4x4. Quiere levantarse. Primera vez que una pigúa se me encabrona en el fondo ahí. Siempre me corren arriba, pero esta está clavada en el fondo. Mira, ahí hay otra dando leña ahí a la liseta. No quiere, no me deja. Para abajo, para abajo, para abajo.
¿Cómo levanta? Primera vez que una picúa se me entabla para allá abajo así. Ellos siempre caminan arriba y se cansan rápido. Esta está. Aparte que es un poste. Es un cañón. Está cansadita, mano. A ver cuándo es. No como tú pensabas. Ya, bueno. Mira, qué palo de picúa. Es un poste de luz. Miren esto. Es un poste de luz. La cogí al revés. Cuidadito. A ver si la puedo. Está la picúa aquí adentro. Se jodió, mamá. Como aprieta. Este animalito. La pinceta. Díganme, ¿qué les parece? ¿Qué clase de calor? Los Monster Squad siempre en acción, siempre. Buenos días, mi gente. Díganme. ¡Guapiti! Miren qué clase de animal. Miren qué clase de cabeza. Díganme. ¿Qué les parece? Otra más de los Monster Squad. Miren qué animalito. Miren para acá. El abuso, caballero. El abuso 305 Kayak Fishing. Pues nada, caballero.
como les digo siempre, mira, acá está. Estos animalitos los pueden estar encontrando en The Real Hooker, junto con los anzuelos, con todo para preparar, para coger esas barracudas. No dejen de pasar por allá, mi gente. Entre el calor de la barracuda, ahogadation. Así que ya saben, mi gente, The Real Hooker, todo sobre pesca. Pasen por allá, caballeros.